dey do? I wan carry this fowl go dem go circumcise am. Dem dey circumcise fowl? This one own matter dey different. Eh? Okay, as you dey comot now, you drop money for food? I no get money. When I come back, we go settle am. You no get money? Every time I no dey get money for this house, make we use buy food chop. I tell dem say anything wey man go fit do, woman go fit do am better. Settle yourself now. Oh, nothing dey talk. Make I settle myself. No worry, you go come back this house. Useless man. You don't know yourself. God have mercy upon us. See the fowl. Okay. This fowl don mature so. Ah ah, e mature now. I inherit am from my grandfather. E no be like wetin don mature o. No, why you dey talk like this now? This fowl represent my heart. If this fowl fly away, my love for you don fly. Oya, dey go, dey go. No now, how we go take see for night? Ashawo. Plumber! Wetin you dey do here with this woman? No be this girl? Anytime wey see married man like me, na so body go dey do. I don tell am, leave me alone, leave me alone, leave me alone. You wey talk say you no get money, make we chop for house. You come stand there with woman. Did I call you to come? See this girl. I will deal with you if you don't leave me alone. I'm a married man. You be Of course, I know where my ring is. You, this woman, leave my husband alone. No be He you don come? marry. Go find your own. Ah ah. Make we dey go. Wait, wait. Nge wetin you hold belongs to this family. Wetin you hold wey belong to this family? It's very important. You wey no get property. Hey! Wetin you give her wey she owe? Eh? Abeg, make we dey go.